Suara tertawa yang tidak enak, Sultan. Paman, mana ada yang ketawa? Yang ada itu petir, hujan, dan gunung meletus. Astaga. Bos, kita juga harus lari, Bos. Ayo, Bos. Ayo, Bos. Itu, hati-hati. Aduh, buruan. Buruan. Talangin, Bos. Assalamualaikum, Sultan. Waalaikumsalam. Paman kok keluar sih? Tiba-tiba lagi. Tadi Paman sedang bertafakur di dalam. Tiba-tiba Paman mendengar suara tertawa. Suara tertawa yang tidak enak, Sultan. Paman, mana ada yang ketawa? Yang ada itu petir, hujan, dan gunung meletus. Astaga. Ada, Sultan. Paman mendengarnya dengan telinga Paman sendiri. Suaranya seperti suara nenek-nenek, Sultan. Nenek. Jangan. Celaka. Apa mungkin ini tahu telah bangkit dari kuburnya, Sultan? Siapa itu, Paman? Sultan, kau ngomong karo sopo tuh? Sultan mah emang aneh. Tadi ngomong sendiri sama Om Jin. Sekarang manggil-manggil paman. Jangan-jangan dia bukan anak manusia, tapi masih ada keturunan bangsa jin. Wow. Ayo pulang, woy. Ayo cepet pulang. Ayo. Tikus nyinying, tumben-tumbennya kau ada di sini. Biasanya aku duluan di sini. Kenapa? Ada perupanya. Ada apa? Bahaya. Apa yang jawab? Jangan coba-coba nakutin aku. Aku nih punya segani di alam aku. Asal kau tahu, sembarangan aja kalau ngomong. Sudah, jangan banyak bicara. Aku sedang tidak ingin ribut sama kamu. Ya Om Jin, jangan banyak ngomong dong. Siapa yang ngajak ribut? Aku cuma kasih tahu. Nggak ada yang ngajak ribut. Enak aja. Sudah, nyah kau dari sini. Ini? Oke lah kalau begitu. Aku juga malas, nggak ada yang tahu. Mendingan aku cabut aja. Kecering. Sultan, Paman juga pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, semakin deres. Mendingan kita kabur aja yuk. Kabur. Balik. Yuk, Abloy. Ayo Sultan. Aku sudah tidak sabar ingin membalas dendam kepada semua keturunan Sultan Aji. Tapi aku harus bersabar. Aku akan memulihkan kondisiku lebih dulu. Ya Allah, pertanda apa ini? Hujan tidak berhenti-berhenti. Tolong berilah kami petunjuk. Selamatkanlah kami dalam iman dan Islam. Astagfirullahaladzim. Hei anak-anak. Waalaikumsalam. Masya Allah, kalian ini ngapain sih? Hujan-hujan kok di luar? Ini Pak Kiai, tadi kita dikejar 2 penjahat Pak Kiai. Bukan Pak Kiai. Kita habis main di goa Pak Kiai. Iya Pak Kiai. Tadi di goa kita lihat hantu nenek-nenek Pak Kiai. Ini tadi di goa, ini lihat hantu, ini penjahat. Yang mana yang benar? Ini Pak Kiai, pertama kali kita jalan untuk ke warung. Habis itu ketemu 2 penjahat. Nah, penjahatnya kejar kita ke goa. Dan di dalam goa itu ada nenek-nenek mayat yang hidup lagi. Pak Kiai, dari simbaku. Ikut rapi Pak Kiai. Wow. Dengerin ya, makanya kalau keluar dari pesantren itu izin dulu. Untung kalian nggak apa-apa, kembali selamat. Udah, sekarang balik ke pondok kalian masing-masing, keringin tuh badan. Ntar sakit. Iya Pak Kiai. Assalamualaikum.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, kami berasal darimu dan kembali kepada dirimu. Kami berserah diri kepadamu. Aduh, ini hujan sama banjir. Kapan berhentinya sih? Iya, mungkin gak ada tombol pausnya. Astagfirullahaladzim. Teman-teman, kita pulang ke pondok aja. Daripada hujannya nambah deras. Yuk. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sino, apa? Si Sultan lagi sendirian, Sino. Lagi bengong. Dan jam segini, Sino. Iya, Bos. Di Mars itu jadwalnya Boim nge-janji. Bos. Ini juga. Kita. Pegang. Wajib Pak Ustadz. Kok di sini Pak Ustadz? Lu berdua jangan usil sama orang. Loh, lu dengerin ya. Malayarham walayurham. Apa tuh Pak Ustadz? Kalau kita kagak bisa nyayangin orang lain, maka orang lain kagak bakalan nyayangin kita. Kalau lu kagak mau diusilin sama orang, jangan ngusilin orang lain. Iya Pak Ustadz. Kenapa tuh, Bos? Boim kan nggak mau ngerjain si Sultan. Tapi Boim ini mau ngajak si Sultan itu pulang ke pondok bareng. Bener banget tuh Pak Ustadz. Pak Ustadz itu gak boleh negatif thinking. Pak Ustadz itu harus positif thinking. Kita itu mau ngajak si Sultan ke kamar bareng. Ya udah, kalau begitu Ustadz yang salah deh, minta maaf ya. Iya dong. Iya, Salah. Nah, ya udah deh. Sekarang kalau begitu Sultan bener dah. Mendingan ke kamar aja ya. Petirnya banyak banget itu ya. Hujannya mana deres. Ya Sultan ya ke kamar ya. Enggak, kalian aja duluan. Si Sultan kan jahat kan dia. Mau ke kamar sendiri loh. Iya. Parah kita ajakin dia nggak mau. Ya udah kalau begitu Sultan ya. Ustadz duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pak Ustadz. Ya Allah, kalau hujan ini berkelanjutan, saya khawatir desa dan pesantren ini akan terendam banjir. Tolonglah kami ya Allah. Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan ada sesuatu yang akan terjadi. Sultan Haji, keluarlah. Barusan aku melihat kejadian di penglihatan Sultan. Sebenarnya kapan sih? Itu adalah pemberiannya Allah yang kamu harus jaga. Jangan disalahgunakan. Jadi Sultan bisa melihat masa depan. Dan kejadiannya akan nyata. Iya. Atas izin Allah. Sebab takdir bumi ini sudah Allah gariskan.